Kisisa network problem ni bagai ang live video khaimani kisa hai suddenly network problem ni bagai disturb ngai thanga nakardi jotono hai te isa phone kaham ya farai ana Facebook ni joto ani khakaham takhuk tei bukuk song ani friends ani bayap song no jotono paifle hamjong ya faro ang tini live Facebook live ma phameni karon ke obono mia thangnai ni salo mia just mia joto jagano Tiprasa YTF TWF miliwoi kaisa deputation lai mani thanibo debak jagan deputation lai kya de abono karibo jaga bo sini Bubagra sungno message khaikya ba sungno kuno violence tangdi blai chulai tak ni rekha fiaba a jaga naina thangtini bo belaino kha khamo tai kha sao tai belai dukhu nango tamni hanba miani je BJP ni karyakarta rok kaisa slogan achaikha Bubagra Thwikha Bubagra Thwikha bor Bubagra bohania sungto khoroksa tabu Bubagra ni bini mung nanani thangang angkai mung snara gya haisi kintu bor to direct sini Bubagra ni khu bumung khuwai bor je sau Bubagra Thwikha tini am hai borok no kaisa borok nang sungnani mujungmaka haisi Bubagra Thwikha hangang ke Tiprasa ni final solution manai de Bubagra Thwikha hangang ke Tiprasa ki final solution manai jadde ang borok nang sungna musumani ka haisi tamni bagai dinini dino sungnugo je kwbangma jagao sini Bubagra sudu sini Tiprasa no tui kok samani abode Bubagra ni chaliyangkha na Bubagra Greater Tipraland sanmung tui ongkhoroi Tiprasa no sini remani Tiprasa hane sini remani abode Bubagra ni ba chayangkha na Bubagra o hawo phaiye Tirpa house teo phaiye sini borok oroi pore ngui tongmani jagao gebengma haida ngja khaborok omha sang sungani busungo se sung saimano political kwbangma ngui mano haisi rajnitio kwbangma hamya salai mano sabo mane kaisa tei kaisa hamya salai mano but miani je gotana abna thang sanani thangke abo it's totally tam sanai unfortunate khanana panose silengma singsa khoroksa Tiprasa ngei nijini hani Bubagra no am haike samani sing nugunya tong haisi 72 years Tiprasa hastebo kwbangma political khai phainero khai phaikya CPM TUJS Congress kwbangma nugu phaikya tofano sing kuno dinafan nuya khuje BJP IPFT 2018 jeforo sarkar khamani yagulo obono prothombar obono puila sungnuka sini ha Bubagra no hanang pinang kok samani hanang pinang samung nangyangmani omo BJP ni totally dirty politics divide and rule policy borok step srai o je niti omo agi CPM rok sono kalangai thangka divide and rule politics tabuk BJP rok hangka omno utilize khaiye kamo thepaka samungo thepaka haisi sung nugui phaikya omo miani gothanao simia je sin Bubagra no Thwikha hane slogan mia to kaisa asakya tei next time jana asanyo saimia sung nugui phaikya thangnai koyek mas agebo tiari mairango sei TPF bodol ni
kisah misa petwa leader rok area tongai rok kono sia borok kintu je bongni leader je khaidi hino abono borok khayo haisi aborok Bubagra no putla snamoi juta mala kandoi miabo to same miabo same no same putla kandoi ustaroi lathiroi amhaina mai miabo same miabo no khable sang putla snamoi je bena khai check up ni tam khai sokle mani so ani big question ke borong no haisi a borok khorosa jara sini Tiprasa rong no borong nang sungna musuma khai hisi Bubagra thikangkle sung Tiprasa final solution mana da haisi made mano BJP no bisas khaiye sung BJP rong no BJP le sini Tiprasa ni bagai naiki ni khida khaino